Lelo panyaso voice box a comrade D Phiri akulankhula ndi mtundu wa Malawi kwauza kuti iya Malawi tikamakavota pa 16 September 2025 tisakavote kuti timuyese mtsogoleri koma tikasankhe mtsogoleri amene tikudziwa kuti atithandiza ndipo ntchitoyo ayikwaniritsa. Ndiye nkhani imodzi pano panyaso voice box kuti timve kuti ndi chifukwa chani a comrade D Phiri akulankhula motero pano panyaso voice box. Mwaswera bwanji Amalawi nonse kumene muli. Ine comrade D Phiri, Defenders Group for the Good Governance. Chisankho cha pa 16 September 2025 siyo kuti tiyese mtsogoleri ayi. Ndi chisankho choti tisankhe mtsogoleri woti atitumikire woziwa ntchito yake. Amalawi anzanga apa tikambirani momveka bwinobwino, tikambe momveka bwinobwino. Mukuziwa anthu oti tiwayese tawayesa kale ndipo zawakanika. Amene alipo inde amene tinali ndi ganizo loti timuyese ndipo zamukanika. Ndiye tisakhalenso ndi ganizo lodena kuti tiyesenso munthu wina mtsogoleri wina ayi. Koma tisankhe mtsogoleri oziwa kale ntchito kuti tikazamusankha pa 16 pa ntchito yake akazalowa mu office pa 20 September azambe ntchito yake. Pomata 100 days tizaziwa kuti mziko muno muli mtsogoleri. Sitifuna mtsogoleri oti azipezeka kuti azichulusa ma excuse kapena ma complain osiyana-siyana kapena azichita blame anthu osiyana-siyana ayi. Mtsogoleri oti tikufuna oti akangolowa mboma muja azikaziwa ntchito yake. Ndiye Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli ndifuna ndikupempheni nthawi ya madzulo ano. Madera mwano ngati tingapeze kuti kwafika anthu makamaka amene wazipaniwa kapena mwina ma activist ndikumakuwuzani kuti koma timuyese wakuti mwauze kuti iyayi atsogoleri ife tamuyesa kale. Sitifunanso kuyesa atsogoleri ayi koma tifuna mtsogoleri oti atumikire Amalawi. Akuluakulu mukuona mmene umphawi mmene wafikira pakali pano kodi kuti tiyese timutenge wina kuti timuyese 5 years ina amalize asakuziwa ntchito ndiye kuti Malawi azakhala ali pati. Mavuto amene wawatiri nawo azakhala ali pati. Uziganiza pamene pa Malawi. Tikakhala pansi tiziganizira pamene kuti kodi tikamuyesa wina timuyese wina kwa 5 years zimukanike azibwera ndi mablame osiyana-siyana ngati mene alipo mabwera ndi kublema uyu ukukumbukira Amalawi. Nthawi yambuyo mutita asankha amene wawa. Koyambirira 100 days inadusa akubulema chipani chimene chinalipo cha DPP chimene chinkalamulira akuti anabandalama kwambiri ndiye tikukonza zimenezo. Ndiye sanayisiye nkhani ija. Kena kwayambapo COVID-19 ndimene khanga ikutisokoneza. Kenako basi kubwera kusogolowa yeko akuti iyayi komano cyclone Freddy ndimene yakhanga kuti yasokoneza china chiyonse bwezi zitayenda. Kuchoka pamene popo akwezeka kuti iyayi komano apapa ndiye tikuona ngati kuti vuto lalikulu nonso pano ni nkhondo ya ku Ukraine. Mwaona naka zimenezo ndiloti ndi mtsogoleri amene opezeka kuti akangokhala mu office mwake muja azingosakasaka mavuto basi. Vuto ili ndilituluse ili Amalawi andikhulupirira, ndituluse vuto ili Amalawi andikhulupirira. Kodi zonsezi zikunenedwazi maiko amene atizungulira ife sizinafikire kumananga bwanji chuma chawo chikuyenda bwinobwino. Kodi zinakhazikika ku Malawi kokha nkhondo ya ku Ukraine imene imamenyedwa ku Ukraine. Kodi maiko ena isanachita affect bwanji. Nanga cyclone Freddy maiko amene tazungulira nawo ife sinachita affect bwanji chuma chawo chimayenda bwinobwino. COVID-19 inali ya dziko lonse lapansi. Bwanji maiko ena chuma chawo chinali chikuyenda bwinobwino. Zonsezi zimangoonetseratu kulephera kwa mtsogoleri. Mtsogoleri olephera. Ndiye pa 16 tifuna tikuze na Malawi pa 16 osalolanso kuti ena akuzeni kuti timuyese wakuti. Chifukwa akamakuza kuti tifuna tiyese wakuti ndiye kuti mungoziwa kuti munthu uyo sikuti akumukhulupirira yayi ndio mukayikira. Kamwe ndimva Malawi kaya. Munthu amene akukuzani kuti timuyese wakuti
munthu uja sakukhulupirira kuti atakugwira ntchito bwinobwino, akumukayikira. Ndiye ngati akumuyambirira kumukayikira iye kunena kuti tiyese wakuti ndikumakayikira, ndiye muganize kuti munthu amene chiwongoyesa uja tikhale naye 5 years atifikiza pati. Amalawi tisankhe munthu yemwe akuziwa ntchito. Ntchito yake akalowa mu ofesi aziziwa kuti kunja kuno kuli anthu ovutika, kuli amphawi. Chinthu chofunikira ndi ichi ndikayambire kuwakonza anthu ameneyo, osati zinaziyayi zoti zimene tinazisankha ndikumatiuza kuti ine sindiziwa kanthu. Suziwa kanthu bwanji? Munthu wasankhidwa, chimene wafuna iwe mboma chinali chani? Munthu mtsogoleri tamusankha ndikumanena kuti inetu koma sindiziwa kanthu. Suziwa kanthu bwanji? Ndizoonadi ndikuti munthu ili samaziwa kanthu, koma chimene chimaziwa iye kwakuchiziwa kwambiri ndiye kuba ndalama za boma, kuba misonkho ya wanthu. Ndiye kumene akhala kuti akuziziwa kwambiri, nangasi anayambirira kumpingo kuba ndalama ya 10. Ndiye ndimene amaziwa kuti kunali kuba kumene koma za mbomazo kuti samaziwa kuyendesa kwa boma. Chimene amaziwa moyo ndi kuba basi ndalama mmenemo. Ndiye muziona ndipena mapeza kuti amatuma nduna zake akuti pitani mukasake ni fetereza. Kukasaka fetereza akuti munthu akunyamuka akupita ati kumakafusa ku bushale fetereza. Zoona nditu munthu wamkulu, munthu wake kuti oyenda bwinobwino. Munthu sunga uzidziwe kuti mu bushale mmagulisidwa nyama. Ungapita mmene kumakafusa kuti ndimafuna fetereza. Ndi chimodzimodzi tikupita mu restaurant ili kumakane kuti ndifuna kupita mu fish and chips. Ndikafika mmene mchama kuti nini mafuna munomo kuti ndifuna ndigulise munomo fetereza. Ndi zimene zimachita munthu wamkulukulu wenweni ali mapulani ofuna kubera ndalama. Ma excuse amene abesa ndalama kumene kuja kubushale kuja akupita akubwera kumazachita excuse boma lomwe linadusa kale. Kachiwiri nkupezeka kuti nkumapezeka kuti sana lape ayi ati tikagule fusion fertilizer akupita nosono ku pharmacy. Kumene kuyenda kwa mutu kumene munthu ungakafuse ku pharmacy fertilizer. Chinthu chimalembedwa kuti imene ndi pharmacy kapena warehouse ya pharmacy, medical warehouse. Ndiye munthu akapezeke kuti imene upezeka kuti akakhale kumene kujako akafike kumene kuya akuti ndikufuna fertilizer. Zongoneseratu kuti anthuwo analowa mboma ndi litima samaziwa china chilichonse. Chimene amaziwa iwo ndiye kuba. Amalawi anzanga ndifuna ndikuwuzeni mukazangoona kaya mwina ake maka mukazangoona kuti munthu pamuzipo wakwatira. Mwina mkazi womukwatira wapezeka kuti mwina anasidwa ndi mamuna wina. Ndekena kubaza pezeke kuti wapasidwa munda kuti azilima pakhomo pake. Ndiye mpeza kuti munda uja mwina wake nzake uja anasiya amene uja mnali muli chinangwa mizimbe chani iyo chimakankuja ko mizimbe ija. Pezeka kuti munda uja kugoneresa. Ogoneresa ikena kubasi mpezeka kuti zonse za anthu ngufuza kuti munda mugoneresa bwanji nzano amalima munda osewo mpaka namakhala chimanga chambiri mmene mu mizimbe chinangwa chimakhala ili mwagoneresa ifuko yani. Mukazango mumva kumati kuti iyayi samatolera miyala pamene amalima ine kuti kunali busy kutolera miyala kuisanja miyala bwinobwino kumalima bwinobwino mungoziwa kuti ndi pamene mamuna amene sakuthandiza ndi pakhomopo. Sakuthandiza si nkamwini wabwino ayi. Chifukwa nkamwini wabwino sangapezeke kuti ndikudyamo ijamo mmene mchanzake anasiya chinangwa kambatata ka mizimbe kudyamo ijamo kugoneresa munda uja. Zosata zake nkumakabulema mamuna anzake amene anachoka uja. Womoti anene kuti iya ineyo koma zandikanika ayi osanena zimenezo koma akubulema munthu yemweyo. Zimozimozi mmene akuchitira achakwera. Nzawo anasiya munda muli chinangwa, muli mbatata, muli mizimbe, aidiyamo mizimbe chinangwa chija zonse zimene munda wagonera anthu akuvutika pakhomo poninjala. Zosata zake akumakabulema. Mabulema ameneyo amjene akumakabulema anzawo amene anali mboma amayendesa boma. Asogole ngati awasi asogole abwino. Ndiye ndifunse andikuzeni Amalawi si asogole kuti tiwasankhe. Ndifune nene kuti si asogole kuti tiwasankhe so ayi achakwera kuti auze kuti ayi toto takuyesani zakanika komanso sitifuna kuyesa msogoleri wina ayi. Chifukwa msogoleri asamangopanga kuti asamangoyankhula zinthu zomwe opezeka kuti zomachita oziwika kuti ulo izizi ulo atakhala mwana wang'ono atha kukwanisa nkusolva mavuto amene alipo mpaka na ziko nkumayenda bwino. Koma msogoleri chimene chiziwa iye kuba ndalama ndi nduna zake kumasunga mayiko akunja anthu kumavutika nziko. Obulema ake akabuleme azinzache. Azake amene analamulira anasiya kale. Munthu anachoka 5 years ago. Kuchoka 2020 kusafika 2025 ino 2025 years. Why blaming DPP? 5 years imene munthu mwakalephera kuti ulamulire ndithu zona zimene zozo uzikabulema DPP kuti DPP inaba ndalama. 5 years yose zaka zonse zimene kuchoka 2020
osapanga budget 2021 osapanga budget ine 2022 osapanga budget ine 2023 osapanga budget ine 2024 osapanga budget ine iliyonse yoti kapena kuti ingathandize ujeni nzika za Malawi zosata zake nkumaka blame anu supano azako amene anachoka kale Amalawi azanga asogole ngati asasogolera kuti athatha kutithandiza ife ku Malawi tiyeni asogole ngati kumawakana ndiye ndi pamene nkukuzani kuti chisankho chimene cha pa 16 sili kupita ku chisankho kuti tiyese munthu iyayi siti kuyesa msogoleri ayi koma tikusankhe msogoleri kuti agwira ntchito amene akuiziwa ntchito amene akufuna kuti amene atiti ayesewa moze kuti iyayi dziko la Malawi siloyesera asogoleri ayi kapena mwini maiko olemera auto ngati kapena ngati America mwini atha kumachita ife kuti anthu ambiri ndi olemera kumeneko koma osati kumpezeka kuti dziko la Malawi anthu amakhala ovutika ndi muzikanena kuti mfuna muziyesera konsogoleri muzimuyesera konsogoleri for what muzimuyesera konsogoleri chifukwa cha mwenera kuti tisankhe msogoleri kuti akangoyamba kulamulira Amalawi ambiziwere kuti zinthu ndiye zikuyenda mdziko muno chimene chikufunika ndi chiticho chimene osati azibwera ndi mablame awo ndi onka wa blame anthu ena ndina zimene ndiye sizikufunika ayi zikomo kwambiri Amalawi kunthawi ya kumadzulo nthokoze kuti wanga sifuna kuti italike kwambiri ayi ndakambapo mwamvesa nkhani yaikulu ndi imeneyo ndiyoti tisasankhe msogoleri woti timuyese ayi izozo chimene zikufunikira ndi zimenezo msogoleri omuyesa palibe pakali panopa toti kamena kuti ena abwere azatiuza kuti tiyeni timuyeseni wakuti ayi wakaniratu kuti ife sitikulola kumuyesa msogoleri ayi ife msogoleri tisankha amene akuziwa ntchito yake zimenezo chifukwa akupezani m'madera mwanumo akupezani amene wawa ma activist achinyengo amene alandira ndalama muzipaniwa mulasi ndiye amene azipaniwa akupezani ndiye akakupezani mpaene aziyankhula zawo zokuti tiyeni timuyeseni wakuti wauziratu kuti ife sitikuyesa msogoleri koma tikusankha msogoleri oti atitumikire zimene nkhani yake ikhale iti imeneyo zikomo kwambiri ndikomolera DP kuchoka ku Defenders Group for the Good Governance.